Hi guys, welcome back my YouTube channel, Mangal Singh Kro. Kadokave aphan sitame kardom. Lapen neli channel along mat mat si akimi le ma, neli channel aphan subscribe tha. Lapen ke like tha, lapen ke share tha, laso video langmesen pulo tangte. Lasi pini ke non adap pen morning ve an kopipi tong ketheklong pune lapen konat an tang kedam pune, kedam ason ke-ong-i he. Sitame morning ve an pen non kopipi tong keklem pune laso apini le langdam thulo nang guys. Tangte damnang non kopi tong ne keklem pune, keklem pune, tangte langnang dei ho. Guys, aphrangsi ke patumi peri kechok ke-ong so kali, laso peri si che-oi dampo, che-oi damdetlo pulo tangte anke arnisi mithai kelong, mithai box ta unboxing si lang, non ne unboxing po, nanglitum nanglang noi kopi amithai tong do pune arlo ne ta theklongle lang, lasi non abangke peri kechok ong ong amat peri kete laso api oi damlang, oi damdet pen ajat det pensi mithai abangke unboxing po tangte non mithai unboxing pen peri ke-oi le langdam nang guys ta. Patumi peri kechok lo guys, ke-ong so kali yo. Lahai lo ho. Niriso laplo kechok ong, kechok ong, kechok ong, niriso laplo. Lasi non abang yo, lahai lo che-oi nangpo, duty dam ne ma didi. Lasi lahai che-oipo. Che-oi detlo pute duty kedam. Lahai lo guys jo. Ke-ong so kali. Tumi kechok ong niriso laplo. So guys, kopipi lo ne non langnang dei ho. Kopipi do. Lato nanglodun guys jo. Lapen ke Pinku nang, jo Pravesa Industry Private Limited ta ho guys jo. Lahenlo sweet box lo lake, arnisi kelongdun a sweet box lo. Lasi labang ke non unboxing nang dei ho. Unboxing etlo pulo tangte kopipi tong ke dolo ne, ladak langnang dei ho guys. Jo, aku dah vang lo, non unboxing nang dei ho. Unboxing, unboxing guys. Unboxing lote kopi tong do pune dak non nangnang. Anke chinipo guys. Guys, alam abang ke ingtangpik pia. Ena banung chipri bre dalo. Kangtang so kali packing abang hedi. Heavy pik pia. Packing heavy yo. Lasi. Ini heavy sitame rot dang na guys. Arlo kopi tong dono ne, non lang nang nang dei ho. Arlo kopi tong do ne. De theklongpo guys. Non ma chevelo. So guys, finally ingpu lo. Jo, ahormu lahai lo jo guys. Jo, finally ingpu lo, ahormu lahai lo, do-an me an amithai lo. Jo, lata nanglodun, lapen ladak mithai do-an me an dolo. Lahai lo guys. Non ke kecho avarsai le klem nang. To. Kecho avarsai abang le non ke deng nang dei ho. Kecho nang. Non ke kecho an lo. Unboxing lo mani. Lasi chui dei ho. Lasi dei ya. Guys, to. Sweet mo. Chomepik guys. Son ko ke hek kita. Sweet pot ke chome o ma didi. Chome so le. Room along banghini vet non duty dam laplo la non dam itum banghini lo hatung emu bagang te pachu. Chibeng nang dei. An chome ni dei. Ho. Dei thi rap pen na, reng dei reng rap pen na. Ni che choi lo lagi ni. Oh, ko di nang khan lo ta bo. Ko ju rubor ko lage. Guys. Ko ju beng down i ju. Chomepik. Tu, tu. Tu kang nep sung ni. Oh. Dopik guys, kopi pi ason ne. Ya, lason ha. Nang pack dun lap. Sob pack lap si. Nai lo dun. Lai kopi ason ne ha. Ini kang nep. Dame lasi chopo neke. Guys, chomepik. Rubor, rubor, rubor si chui. So guys, non duty pen nangle-et ajat-et, non laso adim pai nelitum nangjui lelo Hyderabad along mela. Mela kethe so kali, laso mela alongsi non nelitum nangkejui. Amela ta langmepik, kelangme so kali, monit ta dopik, lapen ke duty pen vang amat lak jinjin amat mathalo, peda pen ta video long ta pudet monit. nani adim nangponpo pu adim ke lahenlo guys. Adim ke kelang me-o ke kali sitame neli ta mathalo kaprek a video selam nangji pusi selam damlo video abang. Langme langno sitame upload lo guys, lapen nanglitum neliphan nang support tha. Ko-ansi nang support ma la. So guys, laso video abang ke mama aphansi kelang me ma neliphan comment along nangpitha, comment along nangpipe pulo tangte neli kelang me kelangno pusitame neli chechinine, neli ke lapusi shoot dampo, a video shoot dampo, lapu upload detpo, lasi kelang me kelangno ta chinine det tilo guys. Lasi neliphan comment along nangpachinivek tha laso video langme ne langlo ne, lapen neliphan nang support tha, lapen pini a video ke la-ansi kangtonlo dome. Kadokave aphan ta dome thang.